Comment le créole a été inventé ? Alors, au début, ben, les Français, quand ils ont colonisé La Réunion, ben, déjà, ils l'ont appelé l'île Bourbon parce que c'était sous la dynastie des Bourbons. Ensuite, bah, Madagascar était encore un territoire français, hein, il y a longtemps. Et en fait, l'île Bourbon devait être une île prison. Et en fait, à Madagascar, il y a eu la révolte de Fort-Dauphin où il y avait 12 personnes, six femmes et six hommes. Et en fait, bah, après, ben, les Français les ont mis sur l'île Bourbon parce qu'ils pensaient qu'il y avait pas à manger. Et puis après, ils sont revenus 5 ans après, les Français, pour voir si les prisonniers étaient toujours là. Et les prisonniers étaient toujours là, ils avaient des enfants, et ils étaient bien gras, et ils avaient beaucoup d'eau à boire. Ensuite, ben, les Français ont compris que La Réunion, ben, il y avait beaucoup à manger et à boire. Donc, ils ont pris La Réunion comme leur garde-manger. Et ben, ils ont pris des esclaves. Et la France a fait exprès de prendre 50 esclaves d'à peu près, d'un peu tous les pays. Comme ça, ils se comprennent pas entre eux pour pas qu'ils fassent une révolution. Donc voilà, ils ont pris des 50, après, à la fin, ils avaient 500 esclaves. Et des 500 esclaves, quand ils sont partis à la chasse pour chasser les animaux, ben, les 500 esclaves, ben, pour se comprendre, ils ont inventé une langue. Et ben, en fait, ils ont mélangé un peu toutes les langues pour créer le créole. Exemple, par exemple, en créole, quand on dit look, ben, look, c'est le même mot qu'en anglais, ça veut dire la même chose, ça veut dire regarder. Ou comment il est, le i, c'est un mot en malgache. C'était comment le créole a été inventé sur Kanal Austral et Piment TV, raconté par Sivadji.